Unsur jasad, untuk unsur jasmani ini kita sudah jelas, wae, apa, tanah, api, wae, angin. Jadi, inilah bangunan tubuh manusia. Inilah bangunan tubuh manusia. Kemudian, lima pole ri Puang Sewwae. Inilah unsur ilahiyah. Yang manakah itu unsur ilahiyah? Nyawata. Jadi, iyatu nyawata satu paket dengan salat. Nyawata sibawa sempajatta. Mennengnge tania nyawata, de'gaga sempajang. Mennengnge tania nyawata, de'gaga sempajang. Jadi, engkana sempajang nasaba nyawata. Selama engka nyawata makkionro ri tubuta, tubuta wajib berdiri, ruku, bangun ruku, sujud, bangun sujud. Narekko maddeni nyawata pole ri tubuta, de'tonna tu suro massempajang nasaba maddeni punnana. Isempajangi mani. Jadi, jangan lagi ada yang pandang enteng, Bapak Ibu, masalah salat. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, "As-salatu lazzatul arwah." Iyatu sitongenna, Bu, sempajangnge anre lunra'na nyawata. Sehingga mompoi adanna tu panrita roloe makkeda, pajeppuiwi tubu sempajang, ati massempajang, nyawa isempajangnge. Adam tubuku, Muhammad nyawaku, Puang Allah Ta'ala tuoku. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin hadirat jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, tak terasa kita sudah memasuki malam ke-24 di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kesehatan, kekuatan untuk bisa memaksimalkan ibadah kita di bulan yang penuh berkah ini, dan mudah-mudahan pula kita bisa menjumpai bulan Ramadan yang akan datang, insyaallah. Salawat dan salam mari pula kita selalu haturkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Dengan selalu bersalawat kepada beliau, insya Allah kita akan mendapat syafaatnya. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah pada malam yang berbahagia ini, materi ceramah iyanaritu pengenalan jati diri manusia dalam perspektif tasawuf. Qala al ulama, "Man arafa nafsahu faqad arafa Adam, wa man arafa Adam faqad arafa Muhammad, wa man arafa Muhammad faqad arafa ruh, wa man arafa ruh faqad arafa Allah." Nigi-nigi tau pajeppuiwi alena, napajeppui tonni tu Muhammad. Wa man arafa Muhammad faqad arafa ruh. Na nigi-nigi tau pajeppui Muhammad, napajeppui tonni tu nyawana. Wa man arafa ruh faqad arafa Allah. Na nigi-nigi tau pajeppui nyawana, napajeppui tonni tu Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, kita harus mengenali diri kita bahwa manusia itu terdapat dua unsur. Yang pertama, unsur jasmani, dan yang kedua, unsur rohani. Makkeda tu panrita rioloe, iya tu riasengnge unsur jasmani, iyanaritu watakkaleta. Pajeppuiwi eppa pole ri sewwa-sewwae, lima pole ri Puang sewwae. Eppa pole ri sewwa-sewwae, artinya ada empat unsur engka ri watakkaleta mancaji bangunan tubuh. Unsur utama adalah unsur tanah. Unsur tambahan, air, angin, api. Itu unsur tambahan. Jaji, iyaro namaksud tu panrita rioloe makkeda tapajeppui eppa pole ri sewwa-sewwae. Artinya ada empat unsur ri watakkaleta. Iyanaritu pertama, unsur utama atau unsur pokok, tanah. Kegae unsur tanah ri watakkaleta, iyanaritu daging dan kulit. Aga maknana unsur tanah ri watakkaleta? Maknana iyanaritu tanai aleta, pole kegaki. Unsur tambahan iyanaritu api. Unsur api ri watakkaleta iyanaritu darah dan hati. Darah dan hati. Kita hubungkan. Narekko macai tauwe, maderri tu menre darae, mapalla atie. Karena memang unsur api, darah dan hati. Pembuktian lagi secara ilmiah, narekko engka tau nakontak listrik, aganna cappu darana. Itu tanda bahwa itulah unsur api. Lalu aga maknana unsur api? Appikkirikki, api, appikkirikki, eloki lao kega. Coba hebatna tu panrita riolota. Ini hasil tareka sitongenna. Tana, tanai aleta pole kegaki. Api, appikkirikki, eloki lao kega. Yang ketiga, angin. Unsur angin mannassani nappase'e. Ya, tidak perlu dijabarkan. Nah, aga maknana angingnge? Angin, angngerrakki, iga pancajiki. Angin, angngerrakki, iga pancajiki. Kemudian, unsur keempat, wae. Unsur wae ri watakkaleta, tulang dan urat. Tulang dan urat. Kita buktikan secara ilmiah. Narekko engka tau ipattamari cairang, kan cair itu adalah unsur air. Lewat mana, Bapak Ibu? Lewat uratnya. Nah, aga maknana wae? Wae aleta lisu ri kampong tongeng-tongetta, iyanaritu suruga. Iyana narampe tu panrita riolota. Eppa pole ri sewa-sewae, tapajeppui iyaro. Tana, tanai aleta, pole kegaki. Terus api, appikkiriki eloki lao kega. Angin, angngerrakki, iga pancajiki. Wae, wae aleta lisu ri kampong tongeng-tongetta suruga. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi ini sekedar pengenalan pertama tentang jati diri. Jadi, nafsu, pengertian nafsu itu luas. Ada yang memberikan pengertian nafsu itu adalah jiwa. Ada yang memberikan pengertian itu bahwa diri kita. Yang jelasnya, semuanya itu benar, tergantung karina yang mendahulinya. Battuanna rekeng, dilihat saja kondisinya, karena nafsu luas sekali penafsirannya. Yang jelasnya, yang pertama, unsur jasad, untuk unsur jasmani ini kita sudah jelas, wae, apa, tanah, api, wae, angin. Jadi, inilah bangunan tubuh manusia. Inilah bangunan tubuh manusia. Kemudian, lima pole ri Puang Sewwae. Inilah unsur ilahiyah. Yang manakah itu unsur ilahiyah? Nyawata. Jadi, iyatu nyawata satu paket dengan salat. Nyawata sibawa sempajatta. Mennengngi tania nyawata, de'gaga sempajang. Mennengngi tania nyawata, de'gaga sempajang. Jadi, engkana sempajang nasaba nyawata. Selama engka nyawata makkionro ri tubuta, tubuta wajib berdiri, ruku, bangun ruku, sujud, bangun sujud. Narekko maddeni nyawata pole ri tubuta, de'tonna tu suro massempajang nasaba maddeni punnana. Isempajangi mani. Jadi, jangan lagi ada yang pandang enteng, Bapak Ibu, masalah salat. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, "As-salatu lazzatul arwah." Iyatu sitongenna, Bu, sempajangnge anre lunra'na nyawata. Sehingga mompoi adanna tu panrita roloe makkeda, "Pajeppuiwi tubu sempajang, ati massempajang, nyawa isempajangnge. Adam tubuku, Muhammad nyawaku, Puang Allah Ta'ala tuoku." Tubu sempajang, ati massempajang, nyawa isempajangnge. Mari kita buktikan. Pertama, tubuh sempajang. Harga diri kita, jati diri kita, engkai ri sempajangnge. Angke'ta, nilaita, engkai ri sempajangnge. Upanna-upanna de' nassempajang tauwe, de'gaga angke'na tauwe ri lona Puangnge. Bahkan napodammi Puangnge, narekko de' nassempajang iyaro tu rupa tauwe, "Ulaika kal an'am bal hum adal." Mereka itu seperti saja binatang, bahkan lebih rendah daripada binatang. Iyatu tau de' nassempajang. Narimakkuannanaro Bapak Ibu perlu ipajeppui. Tubuh sempajang. Apakah betul iyaro sempajangnge mattongka tau? Mari kita perhatikan. Sempajang subuta dua rakaat. Ternyata hikmah dan kandunganna ri watakkalewe iyanaritu akal dan pikiran. Jadi hikmah dan kandungannya sempajang subuhe akal dan pikiran. Jadi artinya apa? Narekko melokki pasehai akkaletta, pasehai pikiratta, kegaki makkareso. Nasaba maega tu akkala sala, pikkira sala. Biasa diangkalinga to? Akkala sala ye. Pikkira sala ye. Nah, ko makko tu pale pikkui carana padecengi akkaleng siwa pikkirangnge. Ternyata untuk memperbaiki akal kita, untuk menyehatkan akal dan pikiran kita adalah rahasianya salat subuh. Makanya Allah sengaja taruh wattunna sempajang subuhe. Natungkai Puang Allah Ta'ala ri wattu mommo'na tinrona tauwe. Karena di situ betul-betul perjuangan. Karena modal utama dalam kehidupan kita adalah akal dan pikiran. Narekko de'na makanja akkalenna pikiranna rupa tau monro rino, masessaki tu. Kehidupan kita, baik buruknya kehidupan itu tergantung akal pikiran. Ko makanja carata kelola akal pikiranta, insya Allah makanja tu kehidupatta. Narimakkuannaro Bapak Ibu perlu dipaham. Makkeda, ko eloki pasea akkaletta, pasea pikiratta, takarasoi sempajang subuh e. Barajama. Tanrana rekeng, namotivasiki Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri tujunna sempajang subuh e. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atani qablal fajr khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna sebelum ipugau sempajang subuh e. Masaro malebbi mopi atu dua rakaat e daripada lino lollong lise. Coba dibayangkan, Bapak Ibu. Rak'atani qablal fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna sebelum ipugau sempajang parellunna subuh e, masaro malebbi mopi atu sempajang dua rakaat e daripada lino lollong lise. Tapi kenyataannya, kenyataannya kurang tergiur. Tapi coba gare, narekko dirobah pengumuman azan subuh, jangan dipakai as-salatu khairum minan naum. Langsung saja diumumkan pengumuman, siapa yang datang salat subuh akan diberikan bantuan 1 juta satu orang. Buka ga kira-kira masigi e? Aja na 1 juta, Pak. 100 mo sebbu, 50 mo sebbu. Namo kapang iyaro anakna baru-baru jaji, nakko kutollo ri masigi e. Itulah menandakan bahwa manusia itu masih banyak akal pikirannya seperti binatang. Kenapa? Taitani olokolo'e. Iyapa tu na makkabetta olokolo'e narekko anu silalonae. Saya kasih contoh. Engka kandang bembe. Tiwiki rekeng nanre bembe tama ri kandangnge. Pasti makkabetta tu bembe. Gangkanna rekeng engka ciccitta rekeng 20 gram. Ulaweng rekeng kan? Taggalai, gangkanna monro tagattu koro ri kandangnge. 20 garangnge. Iyaro bembe'e, tegana peduli, ciccitta iyarega nanre bembe'e. De' najampangi ulawengnge. De' najampangi. Iyami najampangi anu elo tama ri bawana. Makkotonna tu sesa rupa tauwe. Mannassa-nassani rekeng ri ase'na ulawengnge rekeng napole Nabitta, "As-salatu khairum minan naum," salat lebih baik daripada tidur, tapi masih banyak saudara-saudara kita de' najampangi ero. Tapi coba gare narekko pengumuman, 1 juta per jamaah, per orang akan dikasih sebentar kalau sudah salat subuh. Oh, bukeni masih nawa kapal lantai. Lettu ko salio, buke mana tu? Ah, di sinilah akal pikiran harus disehatkan, Bapak Ibu. Coba dibayangkan, rak'atani qablal fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunnah sebelum tarekeng pugau sempajang subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Tapi kenyataannya kurang. Betul-betul luar biasa tantangan umat Islam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, rimakkuannaro Bapak Ibu, perlu kita betul-betul harus tahu diri kita. Jadi, manusia itu, ini baru, apa namanya, kulit-kulitnya subuh ya, nanti sebentar subuh pendalaman. Manusia itu akar kata nasia. Aga bettuanna ro? Iyanaritu pelupa. Jadi muncul istilah syair Arab, "Al-insanu makhallu minal khati wa nisyan." Iyatu rupa tauwe onronna atakkalupangnge nennia tassalangnge. Jadi intinya Bapak Ibu, iyaro rupa tauwe memang pada dasarnya kecenderungannya itu untuk nalebbireng lo salae daripada lo ri decengnge. Jadi itu kecenderunganna tu rupa tauwe. Kita buktikan lagi secara fakta. Bersamaan panggilan azan dengan elektron dan biduannya dari Jakarta. Kira-kira, ini fakta, kira-kira mana lebih banyak berlomba-lomba untuk mengikuti azan atau bunyi suaranya elektron? Kira-kira yang mana? Elektong itu. Ini fakta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bersamaan azan, monito elektongnge. Biduannya pas makkialeng rekeng, biduan pole Jakarta. Fakta di lapangan, pasti maegai lari lokka koro elektongnge daripada lokka masjid. Betul gak kira-kira? Kasihan saudara-saudara kita. Jadi di sinilah perlu dipahami, kenapa bisa seperti itu manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma minkum min ahadin illa wa qad ukkila qarinuhu minal jinni wa qarinuhu minal malaika." Tiadalah di antara kalian kecuali ada dua makhluk yang mendampingi hidupmu. Yang pertama, qarinuhu minal jinni wa qarinuhu minal malaika. Pendamping pertama adalah pendamping jin, setan, iblis. Kemudian pendamping kedua adalah malaikat. Jadi Bapak Ibu, tapajeppui makkeda dua makhluk dampingiki ri lino. Dua makhluk dampingi atuo-tuongetta. Pertama, jin, setan, iblis, iye akkattana rekeng tuli nadorokki gau salah. Jadi jin, setan, iblis mendorong selalu melakukan keburukan. Kalau malaikat, akkattana tosi nadorokki lao ri decengnge. Jadi sehingga manusia itu biasa bingung. Engka dorong lao ri anu jae, engka dorong lao ri decengnge. Dan ini fakta. Ini fakta. Nah, dua makhluk ini, Bapak Ibu, tidak pernah akur. Kalau malaikat mendominasi hati kita, dorong atitta, madde iya jin, setan, iblis. Tapi narekko jin, setan mendominasi hati kita, madde tosi malaika'e. Jadi itulah sehingga kapan jin, setan, iblis dampingi kehidupatta, iyanaritu tubuta tuli lao salah. Malaika'e madde'i. Maga nasalaki malaika? Nasaba nacacca malaika'e, narekko taniaro napuie Puangnge pugau. Jadi ini harus kita sadari, dua tu makhluk, sehingga manusia itu dinamakan makhluk konflik. Makhluk selalu bermasalah. Sampai kiamat dunia, manusia itu selalu bermasalah. Pammula rekeng, tingkat lurah sampai tingkat presiden selalu bermasalah. Karena ada makhluk halus namanya jin, setan, iblis. Itu yang selalu mendorong kita melakukan keburukan. Dan suguhannya adalah dunia. Cenninna lino iyanaritu harta, jabatan. Jadi dunia itu, Bapak Ibu, ibaratnya gadis cantik. Ibaratnya gadis cantik. Nah, siapa anak muda tidak tertarik kalau ada gadis cantik? Bahkan yang orang tua pun juga selalu ingin menambah. Bapak-bapak ingin menambah istri, hanya takut istri sebagian. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ini ada hikayat, ya. Sebelum saya akhiri, insya Allah sebentar pendalaman. Ada seorang anak muda, iyaro kallolo ceritana, elo toni kasi botting, tapi mitau toi rekeng malapor ri tomatoanna. Makkeda, "Elo na botting, Ambo." Jadi ceritanya seperti ini. Lokka rekeng iyaro anak mudae makkutana rekeng ri ambo'na, "Ambo, umur siaga ro biasa idi ni botting?" Makkeda ambo'na, "25 taunna umurku." Makkeda, "Ambo, siaga ni ro umurku makkokkoe?" "Samanna tu, Nak, 27." Nah, kira-kira kalau seorang bapak kan paham toh kalau begitu toh? Elo kira-kira maga ro anakna ro? Elo toni botting. Nah, jadi pendek kata, makkeda rekeng ambo'na, makkeda ambo'na, "Engkana ka tapoji, Nak?" "Engkana calokku, Ambo." "Atina pale, lokka mitai." Tina lokka mitai. Pendek kata, lokka neneta. Pas naita rekeng iyaro makkunrai gadis cantik e, ternyata ambo'na elo toi. Ambo'na elo toi. Gangkanna rekeng anak sibawa ambo mappangewang. Sampai-sampai makkantoro polisi. Makkeda polisi e, "Gampang sekali itu. Obbirang itu makkunrai e. Obbireng tu gadis cantik e. Iya passuro mappile, ambo'na ka napoji arega ana'na. Pendek kata, ipugangke ro ana' gadis cantik e, naita ro polisi e, iyaro polisi e elo toi. Pede tattamba masalah e. Jadi telluni mapparakara. Sampai-sampai persoalannya diangkat, dibawa ke menteri. Sampai menteri, makkeda menteri, "Polisi aga iye? Biar persoalan begini tidak bisa juga diselesaikan, gampang sekali." Iya tu bawang makkunrai, suro mappile. Ambo'na ka, ana'na ka, ere iko ka? Paitanga, tiwiraka mai tu makkunrai. Makkeda, engkani lo mai makkunrai, ternyata pas naita rekko makkunrai ro gadis cantik, elo toi ro menteri e. Pede tattamba masalah. Ini ada makna sebentar, Bapak Ibu, ya. Sampai-sampai masalah ini sampai ke presiden. Sampai sama presiden, makkeda, "Aga masalahnya?" Ya, dicerita bla, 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 dan seterusnya. Aga naseng Pak Presiden, nagampangnya ja tu he. Coba ubira tu makkunrai. Iya passuro mappile. Sekali sampai makkunrai, ternyata elo toi ro presidengnge. Jadi ini maknanya, Bapak Ibu coba perhatikan ya. Setelah itu, mappangewang matteru. Lalu si gadis cantik mengatakan begini, "Ini masalah tidak akan selesai kalau bukan saya selesaikan." Ko iya cocok. Kita berkompetisi, lomba lari ki. Lomba lari ki. Iya riolo, makkeda ro gadis cantik e, iya riolo. Kalian di belakang, jadi presiden, menteri, polisi, anak muda, orang tua. Lellu'na, lellu'na, iga kaminang riolo jeppakka, iyaro punnaika. Satu, dua, tiga, tet, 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 tet. Sekalinya ada lobang di depan, ya, ada lobang di depan, de' naissengngi presidengnge, menterie, dan seterusnya. Iyami makkunraie, loloski dia. Pas narapi kalebbongnge, mabuang maneng no ri kalebbongnge, menteri, presiden, polisi, no maneng ri kalebbongnge. Giling lari munri ro makkunraie, gadis cantik e, tegane, engka maneng no ri kalebbongnge. Jadi, datang di sini menghampiri, "Eh, Pak Presiden, eh, Pak Menteri, eh, Pak Polisi, eh, anak muda, eh, tomatoa, kamu tahu siapa saya? Saya ini gadis cantik dunia. Dunia menjelma gadis cantik yang selama ini kamu halalkan segala cara, siku kiri, siku kanan tendang. Sekarang kamu sudah ada di alam kubur." Baru menyesal. Ya, nanti sebentar subuh dilanjutkan. Demikian, hadanallahu ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.